Okay, let's talk about this wood part. Wood part la cɛ mi ciöt pua̱ny jiath. La cɛ kɛ jiath mi ci ko̱o̱t. Banɛ ciöt kɛn banɛ kɛ lat. Gua̱th mɛ yɔm mi cɛ lat lo̱c ci jɛn ba dee ja gɔ̱r piny gua̱th mɔ. Kɛ thok nath, nɛmɛ, like, woody mɛ cɛ mi jɛn puɔ̱ny jiath. Pa̱a̱rɛ kɛ ciötkiɛn. Guic kɔn ɛm gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ala bark ɛmɛ, cuali kum, ala kum jiath ɛnɛmɛ. Guic kɔn ɛm gua̱a̱th ɛmɛ, cuali stump, ala ŋuɔ̱ny jiath, kɛ guic ɛn tɛ ca thanɛ ca jɛ ŋuɔ̱ŋ nhial, cuali stump, ŋuɔ̱ny jiath. Nɛmɛ cuali trunk, Alo cɛ mi jiath mi ca ŋuɔk, la ca ŋuɔk dɛrɛ. Ɛŋ mɛ ŋuɔk jiath ɛn mɛn. Ti kɔn kɛn mi nyɔk lɔk. Lɔk ɛ jiath mi ko̱o̱t. Jiath mi ko̱o̱t ci mi guiɛn ɛmɔ. Stick, stick ɛmɛ taŋ jiath. Taŋ jiath kɛ thok naath. Ti tini branch kɛ kar jiath, dee kɔn cɔl kar jiath kiɛ dee kɔn cɔl ɛn ɣöö to̱ŋ jiath, ala one of this dee kɔn kan. To̱ŋ jiath kiɛ kar jiath. Gua̱th ɛmɛ ala branch ti mi guic kɔn, di nɛn tɛ tëëkɛ ŋu, tëëkɛ to̱ŋ ti ci guäth ni go̱o̱l cirkɛ karkɛ. Ɛnɔ, ala mi wa̱a̱ jɛn tɛ dee kɛ cɔl branch bäni, kiɛ kar jiath. Kɛ bɛ ku la jiɛn mɛ kɔt mi dɔ̱diɛn mɛ, tuŋ mi cɛ piith la ti kɛ ŋuan ti bi rath ɛn bi jiath di nyɔk bi rath rɔ kɛn cual kɛ branch ɛn kɛ kɛn kual cɔl kar jiath ɛn. Nɛmɛ, kä ruadɛ, stick kɛ thok English. Stick lotdɛ ni ŋu? Lotdɛ ni taŋ jiath, ɛ taŋ stick. Nɛmɛ ni ɛ lɔk, lɔk jiath mi ko̱o̱t, la jiath mi ci ko̱o̱t, cuali lɔk. Diɛn nɛn tämɛ ca ŋuɔk kic mɛ kä ca ŋuɔk kic mɛ, duno jɛn cɛ ko̱o̱t. Nɛmɛ ɛ trunk, you know, dee kɔn cuali ŋuɔk jiath, la jiath ca ŋuɔk, duno tëë piny ɛn tämɛ, you know, cuali trunk, ɛ ŋuɔk jiath ɛn mɛni. Diɛw jɛ ti kɛ dɛk ɛmɛth, nɛmɛ ni bärɛ lɔk, cɛ ko̱o̱t nɛmɛ diɛw ŋut ɛ ɣɔ̱c ɛmɛth, ca ŋuɔk ni wi̱cdɛ gua̱a̱th ɛmɔni, trunk cualɛ ŋuɔk jiath. Mi kɔn bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn mi cualɛ stump, banɛ mi jek. Stump ɛmɛ, ɛ ŋuɔ̱ny jiath, dee kɔn jɔl ŋuɔ̱ny jiath, ko jiath mi ti piny ca kul ŋuɔ̱ŋ ni nhial ɛmɛth, dee kɔn ɛn cuk kɛ ka̱n ni ka̱m raar thil mi ca ka̱m raar tek thi̱n nɔ. Stump ɛmɔ. Dɔ̱diɛn ɛmɛ, nɛmɛ, ji̱ kɔn cualɛ bark, ala kum, kum. Ala kum jiath. Dee kɔn cɔl kum jiath kɛ ta̱a̱dan dee kɔn guic kɛ jɛ. Kum jiath, ŋuɔ̱ny jiath, ŋuɔk jiath, jiath mi ko̱o̱t, taŋ jiath, kar jiath, kiɛ to̱ŋ jiath. Ɛ mi go̱o̱r jɛ gua̱th mɔ kɛ dɔ̱ŋ mi cä tha̱a̱n in cä kɛ duer dee kɛ gɔ̱a̱r piny bä gua̱th mɔni. Ɛnɔ, bark ŋu lotdɛ mɔ, stump ŋu lotdɛ mɔ, trunk ŋu lotdɛ mɔ, lɔk ŋu lotdɛ mɔ, stick ŋu lotdɛ mɔ, branch ŋu lotdɛ mɔ kɛ thok Nuɔri, dee kɛ gɔ̱a̱r piny gua̱th mɔ kɛ bɛ nɛy kɔ̱kiɛn bɛ kɛ ŋi̱eec. Cu jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä channel ɛmɛ, kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱a̱r piny, kiɛ bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal banɛ jek mi dɔ̱diɛn.